Where did your both share your first kiss? Plans on having a kid. Okay. Because we still have our careers, you know. Finally, hello everyone. Green Park pungchi na ase, aro Green Park te kiman couples aina ase? This is the question. Etu question arise kurile ase moi, aro how they are going to answer this question na. And yeah, it's all about love, relationship kinga thakibo lage. So, etu khan sob ase, ahibi, hudi sabo. This is my bro and yeah, you are going to pick. Yeah. Question. Yes, this is the question. So what's his reason? Do you want us to have kids? Yes or no? Yeah, both of you. Do you want us to have kids? Yes. Any, yeah. Oh, you want us to have kids? So what's your planning? What's the answer? As of now, not now. We still have our studies to complete and then. Okay. Yeah, you can. Yes. As of now, we don't have any plans on having a kid. Okay. Because we still have our careers, yes, you know, our life, yeah, to look out for. We have to complete our studies, get a job, yeah, and get settled down, then, yeah, start a family. No, so start a family, right? Yeah, actually, as of now, no, but yeah, maybe in the future. Maybe in the future, na? Thank you. Okay, thank you so much. Okay, both of you. Welcome. Okay, have a nice Valentine's Day. Thank you. Okay. Bye. Thank you. So, hi. Hello. Hello. So, uncle, they're going to take the questions. Okay. So, what's the question? Where did your both share your first kiss? Where did we share on the? Tell me, tell me. You will answer. I remember long time back. I think 10 years back. 10 years, no, 13 years back. Okay, 13 years. 13 years back, it was in my place, Gangtok, Sikkim. No, yeah, Gangtok, Sikkim. That was our first kiss. Yeah. Okay, that's, thank you. And uncle, you can also take another question. Sure. Yeah. So, what is the question? Do you believe in love at first sight? At first sight. Partially I agree. Yes. 50-50. 50-50, okay. Because, yes, sometimes we see somebody, yes, we like also, yes, but doesn't mean that we love. Yeah. Yes. You know? Yes. And the same thing happened if I go to the 50%, yes, to whom I married. First time I have seen her, yes, in my church. Yes. So that time I felt also, okay, from something from my deep, from my heart. Yes. Okay, I wish she will be my, you know, the wife. Yeah, the future wife. Yeah, now both of you are already like we are married. Yeah, we have two kids. Two kids. Two kids. Yeah. Yeah, one. I'm from Sikkim, yeah. Gangtok. Yes. She's from this place. I'm from here. Okay. Oh yeah, both of you, right? Yeah. Okay. Really lovely couples. Yeah. Thank you, thank you. Your good name? They are our sisters. Please show them also. Oh, see, yeah, you can come. Yeah. We just came here to show them this Green Park. Yeah. Hello. Yeah. Hello. Yeah, she's Medina. Yeah, she's Marina and she's Yes. Gangtok, Sikkim. From Gangtok, yeah, yeah. They just came to visit Dimapur, and thank you so much, brother, for the privilege. My channel name is Bombay Vlogs. Bam Bam. Bombay Vlogs, yes. Bombay Vlogs. Yes. Good luck. Okay. Moi la piche te bishi manu couples ase, aro tahan ke bi question di sabo de, couples khan ahi ase, tahan ke question di sabo. Question tu like ekta pick kurina na, etu tu answer kuribo paro. Oi. Oi, oi, sorry, sorry. Ki likhi ase? Where did you both share your first kiss, na? Like, yeah, etu tu answer kuribo naparile bi, aru next question choose kuribo paro, if you, as your wish. Alag na? Alag. Alag kuribo ne? Chalo. Of the two, Two of you. Two of you, who is most likely to forget your anniversary? Etu tu Forget why? Kun para fresh ase na, tuijon la anniversary pahori jabo. Na ki likhi? Oh, of the two of you, who is most likely to forget your anniversary? So, kun para first pahoribo koise, kun para first pahoribo koise duijon la bhitor te etu anniversary, relationship start hua tu? Moi hobo nai. Chalo, chalo. Okay, thank you so much de, bro. Thik ase. I hope enjoy kuribi de aji din tu. Ta question aru arise kuribo. Happy Valentine's Day, two of you, brother and sister. Happy Valentine's Day. Aru duijon ke ekta question pick kuribi de. Okay. So, what's the question? What three qualities must your partner have? Na, etu tu, so, tai ke kuntu tinta toi bhal lage? হাঁহি থকা আৰু খুচি থকা বহুত ভাল লাগে। হাঁহি খুচি কৰি থাকিলে ভাল লাগে আৰু। সেইটোৱে। Tinta na? হয়, হয়। Acha. So, tai ke, like, inka tai ke like kore, admiration thake. So, that's all. Thank you so much, brother or sister. Thik ase. Thank you. Okay. Have a wonderful time. Bye. Bye. So, they are lovely couples and tahan bi celebrate kuri ase as a Valentine's Day. Aru, hoi. Aru Green Park te bishi couples aina ase de. Aru tahan ke aru entertain kuri thakibo de. Right now we have our brother and sister. So, brother, olop samne aibo. So, ekta question pick kuribi. Aru question tu ki ase na? What was your favorite date that we ever had? What made it so special for you? So, no idea. No idea. Okay, no problem, no problem. Thank you so much, no. Enjoy the Valentine's Day. So, moi jun Green Park la bhitor te dui bar, tin bar, char bar round round mari ase, aro couples khan ke eman request kuri ase, hoile bi couples khan tu polai jaise. Tai khan, etia tu Green Park la bhitor te couples nai nai. Bisari ase sati aro moi jun. Tate ekta duijon ase, tate bi aro try kuribo, tahan ahibo na nai camera la osor te. Aro main tu tahan camera la osor te ahibole sorom toh, etu karne ase. Kunba tu ahi ase, some are confidence, but try kuro. So brother, yeah, he's going to pick one question. Yeah, this, yeah, one. What's the question? Okay, what's the question? Said it out once. Who apologizes first after a fight? So, like, say we are, like, still not that long, so we didn't have a fight right now. So we never fight this time, this day. So we are still in a very good. Okay. And one you can, if you want to speak again, you can also take another question again. No, no, it's okay. Thank you so much. Okay. Thank you so much, sir. Happy Valentine, all of you. Okay. Thank you so much, brother. Couples hunting, aro couples khan ke log pai na etu question arise la tu khotom hoise, aro ghor jabole ase. That's all today's vlog, and if you are enjoy watching my channel, thank you so much and keep on supporting me.